Hello, my beautiful people. Abeg, make una welcome to my channel, and if na the first time, abeg make you hit that subscribe button and turn on the bell notification so that you go dey get important updates anytime we upload new videos. Anyway, shey una don hear now say both Obi and Atiku comot. Na court o. This time na time for lawyers to chop belleful, you understand? Court case full everywhere. Atiku just release him own for midnight yesterday. You understand? They wan give agbado back to back. You understand? They fight am here, they fight am here. Anyway, I go still talk my own advice, you know, after the ending of the video, you know. Because this thing wey Tinubu good do, e no good. You understand? He say allow free and fair process, even if say Obi carry, let's say, fourth or fifth, at least make the process dey fair. You understand? Then we go manage the election. We wey be Obidients, we go manage the election. No be say you go just come do a conjure. You go just conjure results. Then you see say people na mumu. Eh? Because say other people, since Nigerian history, everybody just dey keep quiet. You come think say people na mumu. Thank God for this BVAS now. At least the numbers wey dey the machine, everything don match. Anyway, make I give you breakdown of Obi case against Tinubu and INEC, and then I go come talk. So the first one be say Obi say, I go read am for English and Pidgin. Obi say Tinubu was fined $460,000 for an offence involving dishonesty, namely narcotics trafficking, imposed by the United States District Court, Northern District of Illinois, Eastern Division, in case number 93C4483 between the United States of America and Bola Ahmed Tinubu, meaning say Tinubu was an alleged drug baron. And the argument wey Obi dey make be say anybody wey don pay fine for any government for drug business no suppose contest for any election for Nigeria. So the second one, Obi say Tinubu no suppose appoint Shettima as vice because at the time wey he appoint Shettima, say the guy was still senator contesting for Borno and also at the same time contesting for vice president. He come talk say it was against the Electoral Act, say but yet INEC approve am. He even submit evidence to prove am. So therefore, he dey talk say make they void the election. So for the third one, Obi say dem say for the Electoral Act, say dem go use BVAS upload and submit result. Dem no do am. So therefore, INEC suppose cancel the election. So the fourth one, Obi say the Electoral Act say to declare president, you must win two-thirds of all states and Abuja, but say Tinubu no win, say he no win the two-thirds o, and say even for the Abuja, he no score the 25%. So no, yeah, say make they void the election. So the fifth one, Obi say the forensic evidence wey he get dey show say INEC record pass the accreditation wey dem do, you understand? So they get evidence to prove am, say many states say overvoting, say they do the accreditation, say e no make sense, and say they get evidence to prove am. So he talk say the electoral law say the whole election, say they suppose cancel am. So the sixth one wey he talk be say, and say votes wey dem count for Tinubu for Rivers, Lagos, Taraba, Benue, Adamawa, Imo, Bauchi, Borno, Kaduna, Plateau, and other states of the federation say no be votes they carry give Tinubu, and say their forensic prove am. Then the seventh, he say INEC violate their own law by announcing Tinubu as president when they never upload result finish for their portal. So he say they must cancel the whole result. So, or make they announce am. So the eighth one wey Obi talk be say the law wey INEC say if polling agent say if report any wahala, say INEC suppose stop the election or cancel am until they address the issue of the polling agent. But say dem no even do that kind matter. Say because say many cases of the election say they suppose cancel am, but INEC, despite say Labour Party candidates raise alarm of politicians forcing them to write fake results, say INEC still announce the result like that. So say im get plenty evidence. So this thing na just summary of the case. You dey hear am? So the case, e carry weight o. If you even read the sections, Obi dey tell you the number of votes wey e get for, if you dey look the thing, e dey tell you the number of votes wey e get for Benue. E dey tell you say e win Benue. And say the other two people, e dey tell you the number of votes wey they get. That's Atiku and Tinubu, Atiku and wetin dem dey call am? Tinubu. E dey tell you the number of votes wey im use win Rivers. So Obi win Rivers, Benue, but they carry am give Tinubu. He win Rivers, but they carry am give Tinubu. Shey you dey see am? And many, many other things wey he talk for there. You see, he dey mention Borno. Some people dey think, and that's why I dey laugh when, you know, e get one of my friend wey dey support APC. When you tell am say Obi win some places for North, he go say, "Hey, how Obi go carry win Borno?" Person wey no follow the election, you know say Obi go some areas wey Boko Haram dey target, wey no Nigerian leader don ever go there go campaign. Obi go there go campaign. Many of una no know the place wey Obi waka for this election. I dey follow am. Wey be say the security agents dey tell am say no go, no go, he still go. E dey tell you now, so Tinubu no win that two-third wey una dey talk say dey, and I dey tell you, when you put that Rivers, put Benue, put Plateau, even put all those other places wey e win, dem count am, you go see say Tinubu no get the two-third now. Eh? But Tinubu dem get their own server. In fact, wetin I even read, I no know how true e dey. They say the result go first come Tinubu dem server, then they go approve am before they go, e go go INEC server. Say the company wey do the same thing for INEC, Tinubu dem go kolobi am. Even you hear the other day, Amaechi dey talk say INEC chairman Momodu, that yeye man, say Tinubu know am well well, say Wike, all of them na padi. Eh? Which way we dey go for the country? See, make I tell you the truth, even if Obi go this court lose, next election, people no go misbehave. You dey hear me? People no go misbehave. Now I dey hear Festus Keyamo, e don dey shine im brown teeth. E dey say, say Obi wan disgrace Tinubu for international community. No worry. This case, you go see as e go dey manufacture. If una like, make una misbehave, just do mistake, touch Obi, or make one thing happen to Obi. Na that time una go know say many youths, even Yoruba youths, Igbo youths, Northern youths, you go know say many of them dey vex for this election. Many people, anger dey their body o. Na Obi just calm them down. Anger dey many people body. E just be like say we lose for EndSARS. After EndSARS, we no get justice. Secondly, we lose for this election. Now, if we come lose for this, if this court, maybe during this court process, anything go happen to Obi, na that time una go know, the anger go build up. Now I dey talk say you no know how God dey work. Maybe this thing na the time wey revolution go just happen. You understand? Na the opportunity for the revolution wey people dey fight for. I dey tell my friend, one of my friend wey dey support APC, I tell am say Obi get significant vote for Borno dem. He say na lie, how e go dey possible? You dey think say Northerners dey stupid? People dey suffer. You no see say that's why when Tinubu, they announce the fake result wey they arrive for midnight, you see anybody celebrate? You see anybody? You no see how Kano people dey vex? They no wan even use ear see APC. Wey Kwankwaso NNPP win. You no see as people dey vex? Eh? You no see am? E win, everywhere be like graveyard. See, make I tell you, there's time for everything. E get time wey be say person go fight for justice. E get one movie wey I watch that year. You know this windshield wiper, this wiper wey dey car. Before, na General Motors. When you know General Motors na wey dey America wey dey do car. So na manual they dey use do am. If rain dey fall, you go dey turn the wiper from inside your car. So e come get one guy wey be teacher. This thing na real life o, real life story. Guy na teacher, you understand? So the guy come do the wiper. You mistakenly o, he just dey do, because the guy na, he dey do all this technology thing. He dey do small small thing for him house. So he come dey do am, he come discover, do just add two small small thing, omo. Na so he come get wiper. Na he test am for him car, omo. Him car don get wiper o. The guy come test am with him wife and family. Omo, an opportunity for them to make money. He don meet investor, all of them don agree say, okay, we go dey do the wiper. Na him the guy carry am go General Motor, carry the prototype go General Motor. Na as he go General Motor, na General Motor come say, okay, keep the wiper, we go get back to you. My dear, na so the guy keep am. The guy don already price warehouse and everything. Before you know, the next batch of cars wey General Motor do, omo, they don get that automatic wiper. This wiper wey una dey see now wey look easy, e no dey dem easy o. Omo, na him the guy vex o, say, "Ah, how una go cheat me o?" Before you know, na so the guy vex o, say, "No, una must claim, una must talk say na me produce this thing, and una must claim say, una must also talk say, put my name for the product, and una must also pay me." Na so General Motors begin drag the guy. Whether na, I don forget how much wey dey start, whether na start from $50,000. Before you know, dey enter $100,000. Before you know, e reach $1 million. Him wife go dey tell am, "No, no." Him wife go dey tell am, "Collect am, collect am." The guy no gree o. The guy say no. Say they must. In fact, the guy no come even dey talk of the money. He say they must put him name as the producer of the patent, person wey get the patent, wey produce the thing. General Motors no gree o. Say their engineers dey superior. Say the guy na luck. Omo, this case, I dey tell you, dey reach 12 years or thereabout. Him wife even divorce am. Sorry, maybe e pass 8 years, and make I no go exaggerate. E pass 8 years, him wife even divorce am. You dey hear me? In the course of justice, say, "Ah, this man useless o. Just collect this money." The guy even study law, even fight this case. Imagine when you dey fight big company like that, one man o. Everybody dey against am. E just be like the world against you. See, the essence of this story wey I dey talk be say, when you dey fight for justice, e dey get people wey God don approve. E just be like Martin Luther King. Go watch Selma. I don forget the name of this movie because they act this movie. Na real life story o. Wey this guy wey do wiper. Go watch Selma, Martin Luther King. E get people wey go fight for freedom, wey go fight for the betterment of tomorrow. E no be say Obi go gain anything from this whole thing like that per se. No be say, I notice say na about desperate. E don wan make Nigeria begin follow the right pattern. You dey hear me? E wan make things begin work the right pattern. Whether Obi na him go be the president of Nigeria in the future or whether no be am, you understand? Make the other people wey dey come now, make they stop rigging and harassing of thugs. You dey hear me? So that e go set the template for future. And make I tell you, this case wey you dey see, this case fit reach 4 years, 5 years, 6 years. No think say na today case o, but the important thing be say make everybody dey steadfast, dey give Obi moral support. You no go know wetin Obi dey go through. Threats, people go dey call am, say, "Hey, drop this case." Friends go come, say, "Hey, leave am na." Obi go dey tell dem say, "For justice, for justice, na for the future." I remember when Obi dey talk about the owner of Kellogg's, wetin the owner of Kellogg's advise am make he join politics. Maybe na that spirit of that man still dey push am, because Obi dey talk say when they be dey discuss about other places, go read the story when Obi dey talk about Kellogg's University, say they no dey discuss about Africa, say they no dey put African specification because Africa no get levels. So na that thing dey push am. You understand? Whether Obi become president or not, or whether Obi win this case or not, Obi don do the right thing. And for this life, e good make you stand for the right thing and make you get integrity. Make you no dey wavering. As you dey now, as you like a Labour Party and Obi, no be say tomorrow na APC go come give you plenty money, make you join them. If you go join them, e mean say you no get integrity, because after you don criticize them, go join them, e mean say you no get integrity for yourself. You understand? So na so the case be o. And you see, na so the upload. The thing plenty o. Anyway, na I just give una small breakdown. Anyway, guys, how una see the whole case? Una think say this case go carry weight? And how many years una think say this case go reach? Make una let me know una thoughts for the comment section.